Da'yietv ninh mbiev nziaamv oc. Haaix dauh mienh muoz nziaamv maiv gaux mbuo longc kangv tim nziaamv. Nyic daaih nyei haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gaeqv mun. Liuz hnangv mienh gorngv ndau wuov mbuo gorngv mbuo nyei janx mun, mbuo nyei ndau wuov nqa'haav nqaang gu'kuotv faaux daaih wuov bung wuov, yiem nitv mbuo nyei ndau wuov camh zuih, yiem camh zuih faaux aqv, faaux taux guaaic mbuo nyei gaeqv ninh mun. Caux zengv aengx maaih yietc diuh ninh naaiv se nunc jienv mbuo mienh muoz haaix dauh nyei sin yienc maiv yuonh. Buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie daaih ndau wuov heuc deix janx caux yie daaih gaeqv ndie. Deix se heuc zoux jiem zorng oc. Yie mbuo daaih gaeqv ninh mbuo deix i muoz sieqv jaa-miuh ninh mbuo faaux qaqv mi'aqv. Faaux qaqv mi'aqv. Ih hnoi naaiv yie daaih, se ninh mbuo daaih gaeqv, yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc oc. Wuov deix i muoz sieqv ninh mbuo yiem wuov ziex ziex. Lá của nó đâu em? À. Ừ, chặt dài một tí cũng được. À, chị ơi, chặt dài một tí cũng được. À, về mình cân thôi mà. Chặt dài một tí thì tí nữa anh chở xe máy ấy. Chở bằng xe máy thì nó chở được ấy. Đâu cho em mượn cái, mượn cái này nào. Naaiv oc, mbuo muoz-doic, mbuo mangc mv diuh se jiem zorng. Jiem zorng ninh se hnangv nor deix. Oc, jiem zorng naaiv oc. Nor wuov ih hnoi naaiv yie heuc deix i dauh jaa-muangx daaih tengx yie gaeqv. Naaiv mbuo mv buov dorngx naaiv mbuo maiv gaengh daaih jiex mbuo mv hiuv duqv. Heuc zengv ninh mbuo daaih, ninh mbuo gaeqv, ninh mbuo gaeqv duqv camv. Ninh mbuo hiuv duqv dorngx, mv buov dorngx se ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo mv bun mbuo mienh bieqc oc. Naaiv, mv diuh se mbuo mienh muoz meih mbuo, yie gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv oc. Maaih i setv, maaih setv se wuov diuh ganh nziaamv hei ninh gunv nyei. Maaih deix mienh muoz ninh mbuo maiv hiuv duqv, ninh mbuo laaic dorngc mv diuh jiem zorng hei caux wuov diuh ganh nziaamv hei. Da'yietv diuh se ninh se zoux ndie, se yietc diuh ninh maaih ganh ganh nyungc ndie. Ninh zoux ca'lengc nyungc. Dongh mv diuh, hitv mbuo mangc se mv diuh jiem zorng naaiv caux diuh ganh nziaamv hmei se mbuo yietc hngaqv daaih ninh cuotv zung daaih. Mv gunv se wuov diuh ganh nziaamv hmei ninh gunx nyei. Ganh nziaamv hmei ninh gunx nyei oc. Ninh gunx nyei aengx kungx maaih yietc kuing hnangv, yietc kuing yiem zungv ndau wuov ga'hlen ndopv hnangv. Aengx hnangv diuh jiem zorng se meih mbuo mangc ninh, ninh maiv gunx. Naaiv ninh maiv gunx, caux zengv ninh maaih ziex kuing nor mbuo yietc hngaqv daaih se ninh cuotv deix zung siqv siqv nyei. Naaiv diuh se ninh se yietc diuh ndie ninh la'sic henv oc. Gorngv taux zoux ndie nyei gauh mbuo mienh muoz maaih deix mienh muoz doic mbuo maiv hiuv duqv nongc. Mbuo se kungx hiuv duqv dorh mv diuh daaih zaax ndie hnangv. Maiv hiuv duqv mv diuh se yietc diuh ndie ninh la'sic yaauc zoux ndie henv. Gorngv taux zoux ndie nyei gauh nor mbuo zuqc gorngv taux ninh tengx mbuo zoux mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun ndie, buoz-zaux mbiex, mbuo nyei sin mbiex, caux zengv ndau wuov yietc diuh ndie-mbiev, mbiev nziaamv. Dauh mienh muoz mbuo nziaamv maiv gaux haic se mbuo dorh diuh daaih mbiev nziaamv. Aengx caux zengv mbuo nyei gaih mun oc, gaih mun mbuo yietc norm diuh. Aengx caux zengv mienh gorngv mbuo nyei ndau wuov jaan mun mbuo yietc norm diuh. Naaiv oc mbuo muoz-doic, meih mbuo mangc diuh jiem zorng ninh nyei normh se hnangv nor deix. Normh se ninh maaih buo kuaaiv normh oc. Naaiv yietc diuh ninh gan ndau, gan zengv ninh, ninh bun nquaah nquaah duaan deix se ninh se maaih buo kuaaiv normh hnangv nor deix hlo, hnangv deix jangv. Kuaaiv naaiv gaeng ngaatc mi'aqv. Hnangv deix. Naaiv buo ndie se ninh se yiem Mexico. Naaiv oc mbuo muoz-doic, mbuo mangc ninh hnangv deix. Mbuo hngaqv daaih se ninh se hnangv nor deix naaiv. Mv baac yie norm camera yie ziux daaih ninh mv nangc zien nor haic. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo oix zuqc ndau wuov zoux hnyouv ndaauv deix. Ninh caux zengv hnangv a'ciangv yie gorngv wuov buoqv ninh zoux ndie nyei gauh, a'ciangv yie gorngv maiv gaengh jangx. Da'yietv ninh mbiev nziaamv oc. Haaix dauh mienh muoz nziaamv maiv gaux mbuo longc a'kangv tim nziaamv. Mbuo dorh mv diuh zorpc zengv đương quy. Diuh naaiv aengx zorpc zengv wuov diuh ganh nziaamv hei. Zorpc zengv ganh nziaamv hei. Caux zengv wuov norm H2O deix buo bei nyungc mbuo daaih buov daaih hopv, fai mbuo ziemx diuh daaih hopv ninh youz yaauc haaix dauh hopv duqv diuh. Diuh jiem zorng naaiv oc. Liuz aengx nyic daaih nyei haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gaih mun, mbuo dorh diuh caux wuov diuh mbuo mienh muoz-doic maaih deix yiem hnangv nyeic guoqv mbuo heuc zoux wuov diuh faam tiux yuoqc, dorh diuh naaiv nyei nzungh daaih zorpc zengv diuh jiem zorng, zorpc zengv diuh heuc zoux laa lotv oc. Laa lotv nor mbuo Iu-Mienh waac yie zungv nor buatc gorngv caux zengv wuov diuh thiên niên kiện, ndie-cung wuov, zorpc zengv hmei mau, heuc zoux dây đau xương, caux zengv ndau wuov mbuo heuc zoux gamh zingh ndunh ninh nyei hmei, deix yietc zungv mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv fai mbuo dorh daaih ziemx diuv daaih hopv yaac duqv nyei oc. Naaiv dongh diuh se doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gaih mun, caux zengv mbuo nyei ndau wuov buoz-zaux mbungv mun naaiv yaac hnangv nor deix. Gorngv taux mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun nor se a'ciangv cuotv liuz a'ciangv yie gorngv deix nor mbuo aengx zorpc zengv wuov diuh heuc zoux xuyên khung caux zengv ndau wuov mbuo nyei ndau wuov dongh deix hnangv, mbuo yietc zungv zorpc zengv. Liuz hnangv mienh gorngv ndau wuov mbuo gorngv mbuo nyei jaan mun, mbuo nyei ndau wuov nqa'haav nqaang gu'kuotv faaux daaih wuov bung wuov, yiem nitv mbuo nyei ndau wuov camv zuih, yiem camv zuih faaux aqv, faaux taux guaic mbuo nyei gaih ninh mun, ninh jaan mun nor se mbuo dorh diuh daaih. Mv diuh meih mbuo nongc 20 gram, dongh diuh jiem zorng naaiv. Caux zengv ndau wuov norm maa biouv-gaauh ngaanh oc, biouv-gaauh ngaanh wuov meih mbuo nongc 12 gram. Caux zengv yangh jaang, yangh jaang yangh nongc 12 gram. Caux zengv wuov diuh nyuoqc noic wuov, nyuoqc noic meih mbuo nongc 10 gram. Caux gamh cuv 3 gram. Gamh cuv 3 gram. Meih mbuo yietc zungv buov daaih hopv, meih mbuo an 400 milliliter wuom, buov taux zanc ninh zengc 100 milliliter nor se meih mbuo daaih zoux i nzunc hopv yiem wuov yietc hnoi, dongh diuh jiem zorng naaiv. Caux zengv aengx maaih yietc diuh ninh naaiv se nunc jienv mbuo mienh muoz haaix dauh nyei sin yienc maiv yuonh, maaih deix 30 hnoi, maaih deix yietc hlaax nyieqc, maaih deix i hlaax nyieqc, buo hlaax nyieqc, ninh sin daaih aengx taux yietc nzunc wuov. Nor se meih mbuo dorh diuh daaih, Dorn diuh daaih wuov nongc 16 nqaam diuh caux diuh ích mẫu. Dongh hnangv yie zungv maaih norm video yie ziux wuov 16 nqaam. Mv deix caux zengv ndau wuov yanh ziangh yangh 8 nqaam, caux zengv xuyên khung 8 nqaam, caux zengv ndau wuov diuh wuov norm biouv gauh ngaanh wuov nongc 8 nqaam yietc zungv meih mbuo daaih buov daaih hopv. Se ninh se tengx duqv meih mbuo la'sic yaauc oc. Tengx duqv meih mbuo la'sic henv. Dongh diuh naaiv se ndau wuov yietc diuh ndie. Mbuo mienh muoz maaih deix mbuo Iu-Mienh yiem Iu-Mienh nyei dorngx naaiv meih mbuo kungx hiuv duqv se ndau wuov nongc mbuo daaih zaax ndie, zoux ndie hnangv orqc, nyiemc ndie. Maiv hiuv duqv daaih zoux ndie hopv. Ih hnoi naaiv yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv mbuo hiuv. Maaih la'sic camv mienh yiem baeqc norm dorngx naaiv mbuo haih nongc nyei. Yietc norm dorngx mbuo wuov nongc ca'lengc. Naaiv se diuh hmei ninh la'sic mau. Mbuo buatc hnoi deix ninh hlo, ninh hlo guov se ninh zungv la'sic mau mbuo hiungh hec hngaqv nyei. Naaiv hitv mbuo mienh muoz-doic mbuo faaux guaix mangc naaiv. Cẩn thận nhá. Đi lên đây phải cẩn thận đấy. Se ndau wuov yie gorngv taux diuh ziepc zorng hmei. Mienh muoz, mbuo deix mbuo yietc hngaqv daaih se ninh se wuov nzaanv nzaanc siqv nyei. Diuh naaiv. Hnangv nor deix hnangv oc, mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic, mbuo daav mangc deix yie zoux diuh ndie, yie zorqv ndie-cung caux wuov hmei mau zorpc zengv diuh naaiv yie zoux daaih bun mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz meih mbuo eix duqv zuqc nor se meih mbuo nongc oc. Naaiv se ninh za'gengh yietc diuh la'sic yaauc, maaih camv mienh camv norm dorngx ninh mbuo nongc. Ndau wuov jangx-morc ninh mbuo zungv nziaaux daaih nor mbuo oix zuqc ndau wuov gan zengv mbuo nongc. Naaiv fungc nor zungv ndau wuov duqv henv qiex. Da'yietv se ndau wuov tengx mbuo mbiev nziaamv, tim nziaamv. Da'nyeic se tengx mbuo ndau wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mbuo mv buoqv mbungv kaux mun. Mbuo mv diuh nor, mbuo nongc mv diuh nor yietc diuh mv gaengh duqv, mbuo zorpc zengv diuh hmei mau oc. Mbuo zorpc zengv hmei mau, zorpc zengv wuov ndie-cung nor hlaaix. Se ninh se tengx duqv mbuo la'sic yaauc. Zungv mbuo naaiv hnangv. Haaix dauh mienh muoz buatc norm clip yaauc nyei nor siev zengv zanc nor, like bieqc caux zengv share norm clip daaih bun mienh muoz mangc. Camv deix bun ninh mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh ziepc zorng se maiv zeiz se cuotv liuz, maiv zeiz se mbuo dorh daaih nongc zaax ndie hnangv. Ninh se tengx duqv mbuo la'sic camv, tengx mbuo zorc baengc, ei mbuo nyei baengc buonv-sin orqc. Hnangv mbuo mienh muoz naaiv mbuo caaiv zengv ndie mingh guonv, mbuo maiv hiuv duqv nongc. Mbuo yiem zengv ndie nyei guaix zungv mbuo zungv maiv hiuv duqv nongc. Ih hnoi naaiv yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz hiuv duqv. Buatc yaauc nyei nor siev zengv share norm clip daaih bun mienh muoz hiuv duqv. Diuh ziepc zorng se nongc zoux ndie, zoux haaix nyungc haaix nyungc ndie nor hnangv yie gorngv nyei. Laengz zingh oc.